marita nenguru kwa Philip Ruari abiri ngokwana kurobisi yaito ya Nyamira ya UPA party ndaite ko oteba nambu ya mwana asinje y'umuske oito Fred Abakenya abangina abantu bonsi pi bari bamusabite na irane ase ense yaito naenda borio borai boito bwa Kenya twaroche bwancheranire amasabo y'Abakenya bwancheranire amasabo aito twensi asobwamo orisainiri urwase gasi eria arenge yense eria bono nkoira nare Kenya officially asenje yo guchaka campaigns chiaye na koigwa ebirero n'amasabo y'Abakenya ekogera Abakenya twaite ira yara makomu yabetereirie ogosaba kori twabegete gochia somosike Fred bwancheranire nari saineti gochakira umutinyo nane no ara ase country ito ya Kenya so mwezi pia so bwamo twabasabire bantu baito Abakenya bonsi pi tomo welcome tochake gas ye campaign na korigi chikura choborai 2027 ego twachirega igaso mugando monene ase office ya UPA aso kuri collector abantu ase ngenjo yoyo minto Fred Matiang epati yina bemo ganyerete mono ase ngenja gochikotenda korororo ego twasabira samasikania manena bakusiba minto abo bakoiweli ogeri eserigoika torechesta so bonge ase ngenjo yo mwana ito Fred Matiang oyirire bario Siria Kenya liancherenenga nere ora sibi Kenya nere sabuni ogochigosibie emangana yo spia gendrete nonye nayo abana baito bakonya goitwa nere buye kora mangana na ndonde tayo wetera egasiria koreto kurumaega ekararenge chi ministry chirchi Kuru Township Board, West Mugirango Constituency, Nyamira County. Naonde gaiga service ya UPA Nyamira na gotu ino mkutano leo ambapo tunatengeneza strategies chokorosia registration chokora registration account yengima tore ready buna Gen Z kwa ligani Fred Okengo Matiang'i. First, we are so happy that Matiang'i has resigned and we are ready for you Matiang'i, welcome home. Na tuko ready kumobilize na kupiga PR kwa ground, tuko safi kabisa. Na lero mwakona nyono manene sana soko nyara abantu baminto bonsi ase kurochi ward and no mwako manene sana twakora mangana yale ama yamono na kitoka gare guchumotwe yuri gusuma president yeto mono coming Mr. Fred Okengo Matiang'i no mwako manene sana kuiwana niringa bono toka ndi ground kolecha sabantu mono ekere tu register na ndi tumya kunyora abantu bara bange kekere gochuburu president ura se tigiti yawe kero kwagenda se obo mabwa abantu bari bachuburu ibintu ebirogo biri binene kwa ndore na numbers chiao chiro almost over 4 million iwo abantu baminto guchi Nyamira yonse tore gesta sobomo lero twabwate omukutano umya kwa coordinator cha Nyamira na ende agenda no ko register totaete osaba omugusi na 20p igatosoe esaiga yeto yomugusi eyire UPA asematiaga mwarorire ebisaku binde bono buna abagere twarigo ba support bachire basoira asaba mwabo bali bare serikali UDA bamanyire kwebwe ebirogo bebagire boka ebirogo byospi indugusi ndobwati bo waziri twanyora ose kerogo kende nonyobo PS eke koro kinga na indubu na abagusi kotaka ko benefit ko ruase national level las matutu ale saiga yeto ne saiga ire gusi ne party moyo ke koro kuna UPA